konkham mayai da cheng yen ba lakpani se akhoi sina sarkar gi side tagi lakpi ba gari jing ni akhoi red cross yaure SDO gi yaure dagi si akhoi ma si red cross ki ko kangbu faida leiri mayam na akhoi SDO gi yaure de mayam na mateng panggi raga akhoi konkham mayai le kai gi awaba thummi ba yumjing asigi matang da moina yum je pulapna akhoi humdra manga gi lisana thagat chaba da huju lipale tan thumukna marmarga maripuga taruk sumaina sure ado akhoi gi mayangi ima akhoi gi khajiri tegi samila ado ima gi akhoi keno do kari habno ta habiyo se ije akhoi gi ra angkin gi akhoi gi ima ngandi gi makha da leiba ima samila malak na mayangi awana se yengsandiri adana akhoi mayam puna upu akhoi konkham mayai lekai gi club amadi mara pabi gi Meitei tagi hanna thagat chaba phongdok chari loina na ima lengbi re koinam tu hanna thagat chari